Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawfni muiqdui dui-eu arnan, muiqdui dui-eu aryamq, aqduimaf-anr tiqpov Miqyaer nae parbi naeqlaf-euq baqda mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heulof-aer durni iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Maqtaeq sanqbof lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf-eu mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 6, yawzaq 19-anr nae 21-anr keuvni mae. Nymr nga gui ma. Nawmaf yawqha gharduq mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq taq pov uiq taq. Mirtsaq khoertav pov uiq taq nar, smrkaw kawler nya, boeq dzaqler nya, smrkhoeq khawf khoeq nya mae. Aerkhawf, mq khoertav nawmaf-euq pyurshuir myawqganq pov uiq taq-awq. Khoergar smrkaw maqkawler nya, boeq maqdzaqler nya-eu uqtaf, smrkhoeq khawf maqkhoeq ler nya. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf nae pyurshuir myawqganq khar pov uiq taq-euq tsanr-anr, nawmaf-euq nuima jav taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr gui haw ngae tiqjawr, aqduimaf-euq daefzir-anr yawr tafler-eu Jarlif tiqdeuv pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae yawr tafler nga laer aernar, aqduimaf-euq nuima lafkhoer jav-eu aqjeq la, aqjox-aer pyeuf la laer aer-eu garkawv-anr tafler-eu baqda mirnae mae. Teumirnae, iqnan tiqkawv lof-aer janoeq jarsawr nae ghaq yurgeuf mawf-eu uqdzan heulof-aer taqtaq-euq ma. Nawq-euq nuima lafkhoer aqjeq jav ta. Nawq-euq nuima lafkhoer aqjeq jav ta, maqngeur nar aqjeq anr ta laer, garkawv uqdzan heulof-aer taqtaq-euq ma. Garkawv uqdzan heulof-aer taqtaq-euq lof-aer iqnan, ardanq bae-eu dawq heulof-aer narhaq mawf mir-a. Jarlif heu tsanr lafkhoer pyurshuir myawqganq laer tiqpov taef-aer maqngeur, smq pov keuvni aertaq-euq gar mawrlar-eu mae. Maqtaeq sanqbof yawhuiq 6 yawzaq 19-anr nae 21 heu lafkhoer aer ma. Smq pov keuvni mawrlar-eu mae, pyurshuir myawqganq, pyurshuir myawqganq, pyurshuir myawqganq laer. Teumirnae, pyurshuir myawqganq garkawv-anr tafler-awr nae, iqnan heugar hawluf-eu yawqghaq aqyawf navluf-anr maqaer, ngaq mawrdo maqaer, aqdui tiqkawv lof-aer narhaq paq-aer ghae-eu garkawv-aq, heulof-aer jav mae. Nawq-euq ngaq-euq pyurshuir myawqganq aqgar javle. Nawq-euq pyurshuir myawqganq aqgar javle, ngaq-euq pyurshuir myawqganq aqgar javle laer, yawqhar yawqha narhaq hawsher, aqyuif aqnyir deuq. Iqnan dawq heudawq narhaq ngae tiqjawr, aqyuif aqnyir Kalizaq tiqpav na deuq-aq, Kalizaq ma laer noeq-eu tiqpav na deuq-aq, heulof-aer aernaeq taef-a. Heulof-aer aerkhof naeqlaf gar yagaq taef-a. Ngaq-euq pyurshuir myawqganq-aq, mq khoertav jav mae laer aerkhof naeqlaf gar yagaq taef-a. Heulof-aer aer ngae tiqjawr, Kalizaq ghawqmya ghaq khawfni, Aqmeq, aqmeq, aqmeq laer aer taef-a. Yawqghaq navluf aqmeq laer aer taef-a. Teumirnae, heu hmq aqduimaf narhaq ngae tiqjawr, garkawv heukawv aqduimaf narhaq ngae tiqjawr, ngaq-euq pyurshuir myawqganq mq khoertav jav taef-a laer ghawqmya ghaq aerkhof naeqlaf taef-a aer lawq la. Aerkhawfni, heugar nyiq dawq tiqdawq-anr aqduimaf narhaq haw ma. Nawr, nawq-euq pyurshuir myawqganq narhaq ngae tiqjawr, mq khoertav jav ma laer aer ngae, tawrmawr-iq nyiq dawq tiqdawq-aq, nawr aqjox-aer siqnya te. Nawr aqjox-aer siqnya te. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif-eu tsanr lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Aqduimaf-euq nuima lafkhoer aqjeq jav nga laer panmaeq naeqlaf-euq mae. Khoer-aq, aqgeu gar siqlar nga laer nar, aqduimaf-euq pyurshuir myawqganq kharjav gar aqduimaf-euq nuima jav mae laer panmaeq naeqlaf-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq-euq daefzir lafkhoer haw ngae tiqjawr, myaq tiqpav aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, lafyaf-eu yuryaf-eu yawr nya mae. Ngaeq-aer jeq lafkhoer paw-euq garkawv, lafkhoer paw nuima lafkhoer khar noeq-eu jeq, khar pyeuf-eu jeq, khar ghae-eu jeq dawqtawvluf, aqcawq-anr maqbi siqnya ni, aqcawq-anr maqbi mawrnya ni, yawr-aer yuryaf nya mae. Aerkhawfni, Sanqpaq Yeqsur Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf mae. Heugar yawhaiq 21 lafkhoer aertaq-euq, aqjeq mirnae aernar, nawmaf nae pyurshuir myawqganq khar pov uiq taq-euq tsanr-anr, nawmaf-euq nuima jav taef-a jeq. Nawmaf-euq nuima jav taef-a. Aqduimaf-euq nuima aqgeu gar jav nga, aqjeq anr nga, nuima lafkhoer aqjeq ghae nga laer aqdui siqduq mawf nar, aqdui ha-euq pyurshuir myawqganq-anr hawnya mae. Iqnan aqdui aqkaq-euq Jarlif lafkhoer nar pyurshuir myawqganq laer aertaq nga. Aerkhawfni dawq heudawq-aq aqduimaf sharnoeq haw ngae tiqjawr, pyurshuir myawqganq laer aer-eu teu aqjeq-anr aermawf nga laer aqduimaf sharnoeq haw ngae tiqjawr-aq, myaq tiqpav tsawrhaqzaq deuq-aq heulof-aer noeq-eu taef mae. Pyurshuir myawqganq laer nar pyurshuir myawqganq-anr aermawf mae. Aqjeq mirnae aernar, iqnan mirtsaq-euq siq khoertav jawrluf-eu tsawrhaq ghawqmya ghaq yawqha-euq zir damq-awr nae pyurshuir myawqganq laer aer-eu teu-anr povluf-eu gar mawrlar-euq mae. Zir damq-awr nae, ghaq damq-awr nae, aryamq nuidaeq ni bif-awr nae pyurshuir myawqganq-anr pov laejae duidui luf-eu mawrlar mae. Aerkhawf ni, pyurshuir myawqganq laer aer-eu dawq heudawq-aq, teunav maqtser dawqtsuif naf-eu jeq jav mae. Aqjeq mirnae aernar, pyurshuir myawqganq laer aer ngae tiqjawr-aq, pyur hawr-eu shuir-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a, myawqganq-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Aerkhawf ni aqgeujeq aermawf la? Nawr nuima gaqdzaeq dzaeq-eu jeq aqgeujeq nya. Hawr-eu nawr arpoeq bifdzaeq dzaeq-eu jeq maqngeur nar, nawq-eu daefzir lafkhoer arpoeq bawdzaeq dzaeq-eu jeq, heu nyiq jeq lafkhoer mawrlar mae, nawq-eu pyurshuir myawqganq. Aqjeq mirnae aernar, tiq, nawr gaqdzaeq dzaeq-eu jeq aqjeq le. Nyiq, nawr arpoeq bifdzaeq-eu maqngeur nar, arpoeq bawdzaeq dzaeq-eu jeq aqgeujeq nya laer sharnoeq-awr sher. Tiqdeuq-aq nar, yawqha-euq lo, tiqdeuq-aq nar, yawqha-euq nymr, tiqdeuq-aq nar, yawqha-euq aqmuiq muiq-eu jeq, arlawq, bawduir baef-eu jeq lor, maqngeur nar, arsiq dzae-eu jeq lor, tafkawv baef-eu jeq lor, yawqha gaqdzaeq dzaeq-eu jeq aqgeujeq nya. Arlawq, yawqha tiqdeuq-aq nar beu dawqdae gha gar gaq-eu, tiqdeuq-aq nar beu khoer paw nav paw ir gar gaq-eu, tiqdeuq-aq nar beu yawqha-euq yawfjir lafkhoer jawrluf-eu, yawqha-euq cawqdeuq-anr gaq-eu haeq heudeuq gaqdzaeq dzaeq-eu jeq hawr-eu arpoeq bawdzaeq dzaeq-eu jeq, heu nyiq jeq khawfni aqduimaf-euq pyurshuir myawqganq pyeufnya mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf mirtsaq-euq siq khoertav haw-aer ngae tiqjawr, mirtsaq-euq siq-aq, yawqjawr yawqnavluf parlar luf-eu mae. Parlar luf-eu lof-aer, mirtsaq heusiq nae gaqdzaeq dzaeq-eu jeq hawr-eu mirtsaq heusiq nae arpoeq bifdzaeq dzaeq-eu jeq, heu nyiq jeq-eu maeqnan aqduimaf-euq nuima ghae yawawr laf-aer caw tae ler-awr nae, heu nyiq jeq-anr tawvler nya mae. Aqduimaf khawfni arpoeq bif-awr gaqdzaeq ler nya lar-eu mae. Teubaqda mirnae, aqduimaf-euq nuima khawfni mirtsaq heusiq nae arpoeq bif-eu khoer-anr caw tae nya mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf heulof-aer pyeufluf nar, aqduimaf-euq nuima heu lavsav paq-aer ghae-eu jeq javlar mae. Aqduimaf-euq pyurshuir myawqganq heu aqgeujeq nya, aqdui gaqdzaeq dzaeq-eu jeq aqgeujeq nya, aqdui arpoeq bifdzaeq dzaeq-eu jeq aqgeujeq nya laer aqduimaf sharnoeq haw paq-aer ghae mae. Maqtsaq nar lavtsaq-eu gharduq, maqmuiq nar lavmuiq-eu gharduq, aqduimaf aryamq jav mae. Aqduimaf yawqghaq yawqnavluf aryamq jav ngae-aer, arlawq, heu nyiq jeq-anr aryaer bi yur mawf mir-a. Aqduimaf-euq nuima lavsav-eu gharduq, aqduimaf-euq nuima lavtsaq-eu gharduq, yawbae tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer cawqcawq-eu jeq. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali laer aer ngae tiqjawr, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer ghawqmya jeq jav gar, Yeqsur Kali-aq tiqjeq mae laer taef-aer noeq-awr nae, tiqghaq mae laer taef-aer noeq-awr nae, arpoeq maqbif ni, de, arpoeq maqbi baw ni, Yeqsur Kali-aq ngaq-anr kakhof-eu ghaq mae, heulof-aer taef-aer noeq-awr nae jir-eu, de, ngar Yeqsur Kali-anr jan ma laer taef-aer noeq-awr nae jir-eu khoer taef-aer maqngeur. Yeqsur Kali naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq, de, Yeqsur Kali naeq-aer muiqdui dui lafkhoer cawqcawq taf-eu jeq. Aqjeq-aq, cawqcawq taf ngae tiqjawr aqyawf-anr aryamq yabif mae. De, aqyawf-anr yangaeq cawq mae, guiqlanq yashar mae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq deuq-anr yagui mae. Khoeruqtaf, aqdui ha-euq daefzir-euq lafkhoer ghanrcae Sanqpaq Yeqsur Kali yabi jawr mae. Sanqpaq Yeqsur Kali aqduimaf-euq daefzir lafkhoer ghanrcae jawr ngae tiqjawr, naqbaf tiqtaq ngae tiqjawr, khoer-euq lafkhoer nae aqduimaf-euq nuima lafkhoer parlar-eu jeq javlar mae. Sanqpaq Yeqsur arpoeq bif-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur gaqdzaeq dzaeq-eu jeq-anr aqduimaf khawfni arpoeq bibaw dzaeq-awr nae aqduimaf khawf gaqdzaeq dzaeqlar mae. Heulof-aer mr ngae tiqjawr nyiq jeq tiqjeq, aqdui ha-euq daefzir lafkhoer mrpaq-aer ghae-eu aqgeu jeq nga. Miqyaer-euq nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr aqdui yamr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawqtaf ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur Aqda Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr aqduimaf mrmawf lar-eu mae. Aqduimaf mrmawf lar-eu mae. Aqyuif aqnyir Kalizaq yawqghaq yawqnavluf-anr heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Iqnan aqduimaf Miqyaer-euq gar lafkhoer maqaer, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu gardeuq maqaer, uqduq tanqnymr lafkhoer taef-aer jir-eu maqngeur-a. Kalizaq armaf armur lafkhoer gar mr gar nae, khoergar nae taef-aer jir-eu maqngeur-a. Aerkhawf yawqnan yawqnavluf aqduimaf yawdaef daef ngae, khoer-aq, aqgeu dzerdzaq-anr la, yawqha-euq yawqjir lafkhoer yawdaef daef taf-eu, yawqha mr dzaq khawf dawr gar maqaer, yawqha arbof dzaw gar maqaer, yasiq tsawrganr dzaw gar maqaer, yawqha gar mr gar maqaer, yawqjeq yawqnavluf-anr tafler-eu mae. Aermawf ngae-aq, yawawr laf-aer ngae, aqduimaf kharmr kharshar-eu jeq dawqtawvluf, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu lafkhoer yabi tsaqler-eu mae. Teumirnae iqnan arsaq saq gharduq, uqshoe ardanqbae ngae narhaq lof-aer nawq-euq pyurshuir myawqganq aqgar javle. Nawr aqjeq-anr gaq dzaeq dzaeq le. Nawr aqjeq-anr arpoeq bibaw dzaeq le. Iqnan aqgeu gar jav-eu maqkaq, nawr aqgeu jeq-anr gaq dzaeq-eu maqkaq, nawr aqgeu jeq-anr arpoeq bif dzaeq-eu maqkaq, iqnan heulof-aer ghaq bifnaeq mawf-eu tiqjeq-aq, iqnan Jarlif-eu tsanr aqduimaf sharnoeq sharsawr-eu baqdanae, ngaq-euq nuima heu-aq, maqngeur-eu tsanr javlaw hawr nya, maqtsaq-eu tsanr javlaw hawr nya, tsaqlarni, muiqlarni aqduimaf Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr caw tae nyani, Yeqsur Kali-anr yawqjawr yawqnavluf cawqcawq taf-awr, heu nyiq jeq aqduimaf mr ngae tiqjawr, aqduimaf-euq nuima tsaq jeq jeq-eu jeq, heugar yawyaq 20 lafkhoer aertaq-euq, mq khoertav nawmaf-euq pyurshuir myawqganq pov uiq taq-awq laer-eu heugar tsaqlar mae. Aqjeq mirnae aernar, mq khoertav pyurshuir myawqganq deuq pov uiq taq ngae tiqjawr, lof-aer aertaq mae. Smrkawv maqkawv ler nya, boeq maqdzaq ler nya uqtaf, smrkhoeq khawf maqkhoeq nya. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawq-euq nuima lafkhoer aqjeq-anr ta laer aer-eu garkawv heu-anr tafler-awr nae, aryaq heumyav yurlaf khoer aqyuif aqnyir nae-aer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Kharyaq gaq-euq aqyuif aqnyir yawqnan khoertav Miqyaer jawrgar nae oe-eu laqkhaq caer nuisar of-eu jeq tiqbyan tiqlof zaluf.